Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabi ajma'in, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mga bangsakan, mga pagarian ko agama Islam, ita tarus tanu din so di itanu di kapamagusaya sa sagiang kaya kitab iningaranan sa limad akhtartul manhaj salafi, maana inu akan pilih so manhaj salafi si iko dia akan dikapagagama si iko akidah akan upama Riki Sheikh Salim bin Eid Al-Hilali. Si kumiyapos lecture tano ikapito abendingan si sagiang kaya kitab ayaw tamya sanganakan na puun sa page 70, pandangan page 70 taman sa 86. Na si kumiyapos lecture tano na piyagusay tanurun so manhaj o mga sahaba radiyallahu anhum, maana so mga sahaba na adin na matatando manhajira, maana okit to di nalalan ap kedegeniran sungkadeniran si ikudiran di kapagagama melagid si mga bitera sa akida binasudiran di kapag-ijtihad so diran di kapruguruda si mga dalil sa Quran udina si mga hadith Nabi sallallahu alaihi wasallam sa kamot na muso kapakapumbuteran ko mga kukuman udina mga nganisan si sagyang kay mga dalil na inaliyo piangaliyo o Sheikh tano sa mga hadith padunagyan ko takatero Nabi sallallahu alaihi wasallam atigan na fa innahu may ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira sa antigan sa magintaw paman na may sampay si ko pagkatalingo matigil sumasa kasaksiyan yun kamasaan nyo kailay nyo din so di kapamagayunaan so di kasusupakaan si ko mga bitera ko agama Islam na inipendurok tanong Nabi sallallahu alaihi wasallam afa'alikum bisunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin na kapitin nyo kuwaan nyo susunnatakan na gususunna o mga sahbatakan radiyallahu anhum. Maano to piyagusay ro Sheikh tano diyan kay kirik sa kitab giyon ko to kaya giro Nabi sallallahu alaihi wasallam sunnat yan nagusunna o mga sahaba naknabo to makapmamaan na iba sunna o mga sahaba na salakaw ko sunna o Nabi sallallahu alaihi wasallam o din naba makapmamaan na asusunna o mga sahaba na masusupakyan mibibida ko sunna o Nabi sallallahu alaihi wasallam saka nabagito tigin ni manian kaya manaw to na susunna o mga sahaba nagito din susunna o Nabi sallallahu alaihi wasallam. So manhaj o mga sahaba na makaayon si kusunna o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na piyangalo niya ng ginantigan na arayagan usayan na milalang kapanan si kumampunay sa ilmu maana sinan sa mga ulama o ahlus-sunnah wal jamaa. Oriano to na piyangalo niyan. Kaya nga niyan sumanga katero o mga alaulama si sagyang kay ahlus sunnah wal jamaa ay magarian si sagyang kanan arayagan na inalo niyan panagyang utapya ko rin yan nuntigyan ay mala adalilsan nagyang uta katero Nabi sallallahu alaihi wasallam sa taftariku hadhihi al-umma ila 73 firqa kulluha fi an-nar qila wa mal wahida ya Rasulullah qala ma ana alayhi al-yawm wa ashabi kesagurumpong tigan pamana kebegi udina pamana kesagurumpong diang kaya umatakan sa 30 70 alumpukan grupo kulluha finnar na palya din perusaha palya din pagulugaw ko neraka jahannam ilal wahida agis inutabu ruwar ko sa satiman miyatindu supaman na miyapili firqa lumpukan pagkaapas pagkalidas pagkadagan wa Allah subhanahu wa ta'ala ini sa mga sahaban yan ya Rasulullah wa mal wahida na antawa anto na agi ang kay sa satiman na lumpukan na pagkaapas pagkadagan wa Allah subhanahu wa ta'ala na tigay na ma ana alayhi liyawm wa ashabi sa din sa batada kaniman to agu betad mga suhbata kan mga sahaba kan radiyallahu anhum maana sa din sa ukit-ukita kaniman to agu ukit-ukit lalan o mga sahabatakan na gito grupo lumpukan pagkaapas isang kay dunya sampai sa akhirah maana sa din sa grupo mapapadalamun sumanha sunna o Nabi sallallahu alaihi wasallam agumanhaj o mga sahaba na pagpakapat sa sagyang kay lumpukan pagkaapasan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Orian yan, mga bangsakan ko agama Islam, mga pagarian ko agama Islam ay ikadua man bendingan apa magusain tano sa page 78 kauluhum madhabus salaf aslam walakin madhab al khalaf a'lam wa ahkam. Kunay maana ni mga pagarian ko agama Islam kagi tigiem
So mga grupo, mga lumpukan na mga dededag, laboron sa mga mutakallimun, mga grupo miadadag miadadag si kung mga ingaran wa Allah subhanahu wa ta'ala, mga sifat wa Allah subhanahu wa ta'ala, mga lumpukan miadadag miya kasilay. So pangimnariran si iko kapag ithbata kapten tuas si iko mga ngaran wa Allah subhanahu wa ta'ala mga sifat yan. Na sabab ko mga ribat mga dedag unayan niran na kaya tampuan niran sa mga salaf, maana silang sa mga sahaba, sa mga tabi'un, tabi-tabi'un, sa marata tampo din na marata antangan. Anto na tutigim, waqad za'ama man lam yuqaddir salaf hatta haqqa qadrihim wa lam ya'rif miqdarahum anna salaf nasiyun. Sabi na tigim, kliman o mga grupo tigyan. Deran pagadete deran sila mga salaf sa titu kapagada to pama wala mi'arif miqdaram na deran katukoy deran maknal. So pamana so pangkatan ng mga salaf na aya patigiran paparatian niran na matantigin na sa mga salaf mga sahaba na matagsirang ban mga nasiyun ya'tamiduna ala zawahirin nusus wala yu'miluna al-aql fi shay'in min dhalik. Ay mananantigin nagyan kay mga sabab ko mga kaya dedagiran, kaya pakasilayran sa adna mga usuliran at tafwid asiran ni miya kambuhat sa mga maana ko nagyan kay mga sifatu Allah nagiti kaya tirwayranon as mga salaf nalilang benso para tiiran o gaid na so khalaf so miya ngauri maana siran ang mga grupo ang mga dededag ko asma Allah wa sifatihi nasiran ilbi amalay sabut malay ilmu agu makauntod maungangan si ko mga sifatu Allah agu mga ingaran wa Allah subhanahu wa ta'ala kagya ko na sa mga salaf na diran bato ni sa maana pamana matag sirang bedin pamana pag-iatimad matag sirban dumidepende si kung mga mapayagbad na mga daril mga literal na diranon usara so akal pamana derang sabuta sa fahum yusallimuna linnusus tasliman duna fahmin lima dallat alayhi pamatigin na paparatian niran sa mga lapal mga dalil pun sa Quran o sa hadith duna faham sa diran sasabutin sa mga nganin ang mapapadalil marururan nagyan kaya mga dalil mga ma'na o mga ma'na o sifat mga ma'na o mga ngaran o Allah subhanahu wa ta'ala naginan itigin pamana kaya tampuiran ko mga salaf ma'na inang kubiran sa mga salaf mga sahaba di tekatimbali mga pagarian ko agama Islam so mga sahaba na pamana datariran no paparatian na sa mga sahaba na dayran pakarayagara katano sa mga ma'na o asma Allah wa sifatihi kaayam ya karayagu nagyan kaya mga lumpukan mga grupo am yang dededag sina sa mga mutakallimun Jahmiya Mu'tazila Kullabiyya Asy'ariyah Maturidiyya gusto sala ko kiran am yang kasilay yang dededag si kubandingan asma Allahi wa sifatihi na sabab ko mga dedag unayan niran umapadaw pa man siran imitad si kuma miya karegrektan kung mga maana o mga sifatu Allah subhanahu wa ta'ala sa mga salaf na matag siram din dumidepende si ko mga dalil sa deraraktan o pakarega sa mga maana nagito na miya kalalaw to angko bagu tempo ko mga sahaba paparatian tano sa mga asma Allah sifatihi mga ngaran Allah subhanahu wa ta'ala sa mga sifat yan na adin ang mga maana niyan sasabutan tano ugay na ditan ipanulagi ditan iprupa nagina na kaya ijma'an na o mga salafos salih ugay nagyan kaya mga tao na miya fit na siran si kung mga usuliran mga unayan niran nagiti kaya paman kaya pupuriran kaya pamikiriran aso mga sahaba na matagbanli ng suakidairan aslam pamanalin ng suakidiran mawatang ko karibatan okay nagyan kay mga khalaf amya kasalunukiran miya katunukiran nasiran ilbi malay sabut malai ilmu agu maungangan agu makauntol si sagyang kay bandingan ang mga ngaran o Allah subhanahu wa ta'ala agu mga sifat o Allah kagyang utoa usuliran at tafwid agu ta'wil mapamagusay tanong boy si sagyang si mga padaligture tano maana so mga ngaran o Allah na ditano katawan sumanan niyan na ta'wil niran
metunaniran sa pada makna makaliliw makasisilay siku literal o din hakika giang kay mga sifat nagiti kaya fitneran sa kaya giroiran as kami lebi ang matao as kami lebi ang makauntol maungangan adi giang kay adi sumyang mga sahaba aso mga sahaba na matag sirang badin aslam linang so akidiran sa mawatan mawatan si ko karibatan na deran okay tigyan kay manajam yang urikiran nagiti kaya ino benaray gi mala bendingan tano sa gyang kaya kadua pembakuzay tano si sa gyang kaya kadua bendingan amya pamagusay tano amya pamagusay sheikh si sa gyang kaya mga pages sa masasanganak sa gyang kaya page 78 na ino benaray na kataya tigyan kaya sheikh tano لقد فرق الخلف بين السلامة والعلم والحكمة وهل العلم والحكمة إلا أسس السلامة التي تسير في ركاب العلم وتجير أذيها وراء الحكمة sabab nartigay na piyaka senggay umyang ngauri piyakang bidira so salama paman nakalilinaw wal ilm so ilmu agu hikmah so katao o di na so ungangan batigin so ilmu agu hikmah na diyan natigin pakamuayan o di pakapesudin o di makasulsul linang aparatya o di na linang asyay ay maano to na basta tiro nakasusya aslam linang asyay o linang akida na marurunan nisisitan yan din so kakabeloy niyan ilmuron o ngangan agu katao kauton riba to tigit apaman na basta tiro nakaaso mga sahaba na linang so paratiran linang sumanajiran na nisisitan mo to ay marurunan yan na makna na a'lam wa ahkam sinan matao agu pana lebi malay sabut agu lebi maungangan na agu makauntol kay dingad mabtiro pamana basta tiro nakaalinang na din kabaloy so siya alinang inunta sa udin mapadalam so ilmu agu so hikmah na ginantigyan makontradik upama sa isa gyang kay basa tano na dinan di makakontradik ubay ng pakapambida so aslam agu ahkam agu a'lam na miyak kalala ng tigyan kabukagan ito gyang kay si Sheikh Tano si Sheikh kay Sheikh Tano si Sheikh Ibn Uthaymin rahimahullah ta'ala siya gyang kay Fathur Rabbil Bariyah bitalkhis al-Hamawiyah na miyalo niya nun pa nagyang kay simbagyan nun nagyang kay kapitiran panarimayran ano tigyan na gyang kay tigyan jahil gyang kay tigyan na inuranti mga tao piyaka singgiran piyakang bidiran so aslam aguso ahkam agu a'lam at tempuan diran inang kubiran so mga sahaba sa matagsiran aslam na nabasiran mga alam agu ahkam na ginantigin na miya kalala tanakod upaman na di makasura nga o di na kontradik o di na kabukagan angkob kagitigian fa inna kauna tariqati salaf aslam min lawazim kauniha a'lam wa ahkam kagitingan so kababali ukit-ukit mga salaf aslam na pud sa nisisita ang makna niyan nisisita kababali nin aslam na a'lam wa ahkam lebi matao agu lebi makauntol agu maungangan idla salamata illa bil ilm wal hikmah na den tiga di pakamuayan so salama linang inunta sa udima mapadalam so ilmu agu hikmah na miya kalalan tiga na karibatan basta tiro na kaso mga sahaba na aslam na nisisita ang maana niyan nasiran mamuna mga a'lam agu mga ahkam giti ma nagyang kay katiro gyang kay Sheikh Tano al-ilm bi asbab as-salam wal hikmah pamatigin naging kay mga ilmu agu mga hikmah na sababay sa kapakamuayan us salama linang akida naginantigyan imala angkub niya kalalan tigyan ariba tudina kabukagan naginan katiruiran Pitero gyang kay Sheikh Tano ikadu asmago nagyang kay Sheikh Tano kayfa yakunu al-khalifun a'lamu billah wa rasulihi min khairin nas andaman niya tigyan ikakabeloy kakaedin agyang kay miyang uri nasira ni lebi amataw siku Allah agu siku suguyan adigyang kay ang mga sahaba mga salaf abiyan tugsiran wallahu subhanahu wa ta'ala agu biyan tugsiran ng Nabi sallallahu alaihi wasallam asiran ipinakamapya ummah pinakamapya century pinakamapya mga tao na anda man yung tingin ikakagiraw kaon kaperatian ka so mga khalifun yang uri ang mga ulama yang uri ang mga tao ang mga mutakalimun na sira ni lebi ang mataw a'lam agu makauntol agu maungangan
adi sumanga sahaba na piu disiram bien tugsiran wallahu subhanahu wa ta'ala bien tugsiran nabi sallallahu alaihi wasallam wa halil khairiyya illa fil ilm wal hikmah dan saka kebeluy utawa mapia dan nak kebeluran sian dilebih mapia century mapia mia gintau inunta sakagi mapa dalam kiran so ilmu agu ungangan agu hikmah basta terus inupung bientu Nabi SAW khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum aidna pinaka mapi akar century na betadudina betadudina century na so betadakan agu sumanga sahaba agu sumiatan nukir makna so tabiun agu tabi'in naginanti gina miya kalala akabukagan miya kalala ariba tubatano peterwa sumanga mga ori mga ulama na sira ni lebih matao siku Allah sira ni lebih matao malay sabut siku mga sifat Allah subhanahu wa ta'ala siku Nabi sallallahu alaihi wasallam na miya kalala ng tigin aribat kagi so mga sahaba na bientug siran wallahu subhanahu wa ta'ala bientug siran Nabi sallallahu alaihi wasallam agu miya alutan ugyang wato hadith asa aybo pagkaapas lumpukan na yung grupo pama na makapesud siku sunod Nabi sallallahu alaihi wasallam agu sunod mga sahaba na di na pagkamuayan edna mamanoto na sumanga sahaba na sila ni lebih matao sila ni lebih maungangan agu sila ni lebih alinang paratia agu akida na miya kareraganan mga pagariang ko agama Islam ikatlo tigyan asembag na andaman niya tigyan ikaptero nga sa gian kaya miya nga uri na sila ni lebih matao sila ni lebih maungangan makauntol uber tigyan paghilian na gian kaya mga unay mga kapitiran madhab na miya ngiyason so kadak lang ko mga ulama iran si ko pengauri akawiyawgiran tanimano to mga pagarian ko agama Islam anda man ikapturo nga sagyan kay mga madhab kapit usul agyan kay mga tao mga grupo agyan kay pugusan niran ang madhab kapit agu mga usul na sabad si ko mga ulama iran na si ko pengauri amasa siko magan siran mawafat na ini sinditiran ini buku iran so kaya pamana kaya begiran sa oras pamana kaya pagana diran sa isagyang kaya kapita ilmul kalam mga saraga akala ilmu na mini sinditiran sa ina miyang siran si sagyang kaya mga kapit na di man ikaptiro ngaon sagyang kaya kapitiran na mapia o bangan pagili atigian na so mga sabad ko mga ulan mismo na si ko kapka magan siran mawafat na ini sinditiran ini buku iran so kaya pamana kaya sagberan si sagyang kay ilmu na piangalu Sheikh Tano kaya miya kadakdakal ang mga sabad ko mga ulama pamana ini sinditiran sa kaya sagberan si sagyang kaya madhab mga ilmul kalam mga saraga akala ilmu ang masusupakian sa Quran o sa hadith o sa mga ijma o mga salafus salih naginan mga pagariang ko agama Islam katimbal agyang kaya kadua bandingan tano ay maana niyan na riba tagyang kuto apa na rima agyang kay mga dedag alumpukan mga dedag mga grupo asinan so mga mutakallimun so Jahmiya so Mu'tazila so mga Kullabiyya Asy'ariyah Maturidiyya sa lako kiran mga dedag mga kasilay si ko bandingan o mga ingaran o mga sifat o Allah subhanahu wa ta'ala na ribat so panarimairan pamana so siran ilabi mata o siran ilabi maungangan makauntol si ko mga ngaran o Allah subhanahu wa ta'ala o so mga sifat o Allah subhanahu wa ta'ala kagi sirang kon imya pamana mitad sa migay piya karaya gira sila ni miya karaya tano kung mga maana o mga sifat o Allah subhanahu wa ta'ala na dako na pakarega o mga sahaba giti mala at tempo ang kubiran si marururan agi ang kai mamaan agi ang kai akateruiran na piya karibet tatano to sa simbag tano to sa ayat dito maana niyan ayat itu ayat itu korek makauntol na sumanga sahaba na basta tiro naka-aslam linang so akidiran mawatang ko karibatan na marururan yan din ninisisita din ay maanaw to na siran na aalam agu ahkaman na lebi ang matao agu lebi ang maungangan makauntol na dead na sangkaan aging kaya panarimatan gidin ipanarimatan no inopan ini sugurok tano Nabi sallallahu alaihi wasallam sa giyong mga hadith yang alutan no kepitan tano so pamanam mga sunna mga lalan manhaj mga sahaba din na maano to inuntan na sila ni lebi matao sila ni lebi maungangan makauntol sila ni lebi malay sabut siko sunna siko manhaj ini ganato Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam panginta ko Allah amya kabugay kano sa may
itu makampat ilmu si sagiang kaya mia sembending tano ko mia kadua gawe udi na mia siko dua bendingan panginta ko Allah tarimaan raktan Allah Subhanahu wa taala taguan niya sa barakah na taguan tano sa arga so di tano di katuntut sa ilmu siko akida kay pinakapaganay apa ka untol tano paka untol tano ilmu na supa mga siko so akida tano lagi ipagampagan ni wajib siko ori panu Allah Subhanahu wa taala natataros ni mga pagarian ko agama Islam so dinyo di kamante ka pamamakin ka ku mga usayan o mga ulama tano sa Arab ed na malasingan ni namin na mapakarega merkano so titu untol akida o Nabi sallallahu alaihi wasallam akida o mga salafus salih asiran so mga sahaba mga tabi'un mga tabi'un na biyantog siran o Nabi sallallahu alaihi wasallam ila huna إلى اللقاء وآخر دوايا أن الحمد لله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.